Ah wi, ti pe dir tonton. Ou rapel? Koze, koze, tonton. Ti gagn larzan, konpran? Bann term ti bon batiman, bann resi, ti gagn enn lamone, ti gagne. Me soz la pe tarde, to pe konpran? Get la, mo pe al Port Louis la. Mo ariv lamwatie sime, mo pe al Port Louis, mo pe retourne. Fer to krwar mo pe retourne? Kan to koz avek Sali, mo retourne. Me vit, mo dir, mo pa ale, gagn problem, se Tony ki fer, mo dir, mo pas malad. E si vinn tonbe dan saldebin, mo dir, mo vinn la, mo pou al, mo bizin al lopital, mo bizin al lopital. Soz, Rose Belle. To konpran? Savedir, ou pa'nn amenn okenn prev la? Mo pa'nn amenn okenn prev, ekout mwa bien. Si to bizin rann to papa so kas, mo fer cancel li, mo va gete, kikenn ki va fer, donn mwa 400, mo va rann to papa so kas. Mo pa le gagn problem sa, di mwa, garson. Parski enn travay ki mo fer, mo fer konstriksion, mwa, to konpran? Mo pa le, mwa, to repitasion gate. Mo, to papa, konbien servis? Konbien servis mo toultan? Konbien kou mo amenn li kot dokter? Mo, to papa, konbien kou mo amenn li kot dokter, kat, kat? Mo donn enn San okenn prev, savedir, ou pena okenn fason prouve ki tou seki inn arive, li vre. Ena papie, ena papie, mo kapav donn twa, papie lakaz, to konpran, papie lakaz. To konpran? Ena papie. Me kifer ou'nn vini san okenn papie? Non, me mo pe al Port Louis la, mwa. Al Port Louis, mo bizin retourne, la, retourne, mo retourne, kifer? Akoz mo papa malad, li tonbe. Sa, ale, ou pou retourn kas la? Mo pa retourn kas la, mo pa fer enn sek, mo va donn ou. Mo pa tous sek, mo va donn ou. Dapre ou, konbien kas inn donn ou? Non, nou get enn kou, nou get enn kou, twa. Wi, parski mo rete twa, mo pa le gagn problem. Wi. Alepok la, sa nou pa gagn problem sa, la, twa. Ou konpran? Mo, si konbien kas mo fini, twa? Konbien kas mo fini, misie, la? Apepre konbien kas inn donn ou, enn lide? Non, mwa, si normal. Konbien, vwala, mwa, si normal. Konbien, non, ou dir sif la. Konbien ou panse? Konbien ou dir mwa? Konbien? Nou pe ankor pe fer kont la, savedir, ou konbien ou panse inn done? Inn donn ou? Mem ou pa kone. Ou konpran? Ou pa kone. E mwa, mo, mo, trase, koupe. Ou kone li par plizier milion. Hein? Konbien kas inn donn ou? Konbien inn donn? Li par plizier milion. Plizier milion? Wi. Konbien? Lamem mo ankor pe konte fini depas 1 milion. Mo pankor fini konte la. Oubien manke twa? Sir? Bien, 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 parski mo pa le gagn problem la. Mo dir ou zafer kas, kas, nou kapav vinn, to pe konpran mwa la? Ou ena lintansion retourn plizier milion? Non, mo pou retourne, wi, mo pa retourne enn sel kou. Mo atann kas rantre la. Wi, wi, biensir. Pe inport kouma pou fer, pou retourne plizier milion la. Non, mo pou retourn so kas, mo bizin asize nou koz enn kou, nou fer enn papie. Mo le fer enn papie prop. Kouma mo pe retourn kas? Savedir mo pou cancel tou, mo. Kouma mo sa fer fout? Parski mo si mo ale vini, konbien kas mo donn ou osi? Konbien kas mo donn ou? Mo dir, garson, ou dakor, ou pa le gagn problem. Ou pa le ou si ou gagn problem, mo osi mo gagn problem. Ninport ki ler ou bizin mo servis, mo vini, mo. Kas ki'nn pret twa pa? Ki prev ena? To ti gagn kas la dan to lame? Ou ena ki prev ou'nn donn li kas? Non, bann pran kas la, bann donn dimoun, konpran? Wi. Me selman, mo pa kas la, selman. Mo dir ou kas, mwa pou vinn malonet, mwa pou vinn, mwa pou dir, mo pa le vinn move ek koz kas. Konpran? Mwa, mo'nn fini dir ou fran, mwa, parski tou seki pe deroule, nanye pa normal ladan. Wi. Mo'nn fini dir ou, tel prev, mo'nn gete, lakour, Michael Glover pa existe. Non, Michael la, wi. Wi, wi, so ladres ki ete. Ki ete ladres? Non, so biro, so ladres ki ete. E la, li ferme lakour, li? Wi, wi, li ferme, li pa ferme, li. So biro ankor la, lamem, non? Wi, wi. Ki so ladres? Ladres sa, to kone kot soz, to kone katedral kote? Wi. Laba. Non, sa pa enn ladres, sa. Sa katedral, se enn plas. So biro kot trouve exakteman? Non, so biro ti laba, me ou bizin vinn ar twa. Non, be ou pa kapav explike kan ou'nn al depoz kas laba pou mo papa. Wi. Ou kone sime la kot trouve, non? Kot ou'nn pase pou al kot so biro. E, sime la, li ete, Port Louis la, to kone, li ete. Soz sa. Non, mo konn Port Louis bien, mwa. Explik mwa kot li trouve. Zis kot legliz katedral la. Wi. Se bon, non? La, sime la, kot avoka ete. Kot sa? Kot biro avoka ete la, ena avoka, ena soz, to kone? Rezistrar, so la, la. So ladres exak ki ete? Ena enn nimero, sa? Mo pa kone, mo pa kone exak. So nimero telefonn ki ete? So nimero telefonn, mo ti pey 150. Wi. To pey 150, to pa gagn? Anlor 150, ena Michael Glover. Wi, ou pa gagn 150? Pez enn kout lot portab, pa? Wi, donk, mo pa le gagn problem, mo garson, akoz kas to konpran la, si to pa pou fer sa, nou pou gagn ta. To konpran? Mo vinn la, mo travay, mo manz twa pa so lakaz. Mo, li malad, mo amenn kot dokter. Li dir twa, non? Wi, mo kone tou seki inn pase, mo kone. Ou konpran? Wi. Mo pa la, mo pa ale, mo dir, ena problem. Domenn laranzman, li mo ouver. To dakor, mwa? Savedir ou pe dakor, tou pou retourne la. Mo pou retourne, mwa, mo retourne, mo fer, mo retourne, li, li fer papie. Ki to pe donn li? Swa twa demann Michael Glover. Get sa, pa bizin met presion lor bonom la, li, mo kone bonom la, si to fatige, to konpran. Twa, to bizin gete. Hein? Twa, to bizin gete, se twa. Wi, wi, mwa, mo pe fini dir ki mo pa pe kasiet nanye, mwa. Non, nou koz fran. Wi. Mwa, mo koz fran, mwa. Nou koz fran. Mo ti kapav gagn nimero avoka Michael Glover, silvouple? Eh, ti ena dimoun ti pe okip sa, mwa, li parti, to konpran? Li si li parti. Alo? 208 22 99. Se bien enn avoka, sa? Wi, pas mwa lapel. So sekreter, kouma apele? Tou sa kout la, ou'nn ale, ou pa konn so sekreter so non? Wi, la, kou pa mwa ki ale. Ale, ok. Allô, bonjour. C'est bien le bureau de l'avocat Michael Glover? Il n'y a pas de Michael Glover, que Gavin et quel nom vous m'avez dit? Brian Glover. Kevin Glover, mais il n'y a aucun Michael Glover. Ok. Comme en tant que quoi? Ok. Ok, j'ai pressé 150 pour avoir jusqu'à ce numéro. C'est bien Glover Chambers, là? Oui, ok. Pena Michael Glover. Non. Donk la mem, nou fek ena Brian Glover ek enn lot Glover. Michael Glover pa existe. Par 150, nou peze la, li'nn avoy nou kot nimero sipoze li pou resevwar Michael Glover, pena laba. Mwa, mo'nn fini, savedir si ou pou vinn delavan, ou pe donn, retourn bann kas la, lerla pa pou ena problem. Wi, non, mo dir, mwa, kone mwa, ena problem. Ou ti vie dimoun. Ou ti vie dimoun lakaz. To pe dakor, mwa? Nou pa le met personn dan. Ou kone dan so diary, ou'nn ekrir komie resevwar, ou'nn gagne, non? Bann kas ki'nn donn nou. Non, pa kone ki bann zafer ki marke, to konpran? Non, non, kan ou'nn signe, ou bizin kone ki'nn marke. To donn enn kopi. Wi, wi, mo pou donn enn kopi. To donn enn papie koumkwa ki mo pou donn twa kas la. Wi. Korek? Pa pou kapav donn sel kou. Mo ti pe anvi gete, inn signe ladan, mo bann signatir la inpe diferan. Mo kapav get ou kart idantite? Ou pena, wi. Ou le, mo met lor WhatsApp. Ale. Ou sa, mo fer enn kopi, mo donn twa sa papie. Wi. Korek? Mo bizin, mo bizin. Non, get sa, fini, nou fini tou bann laranzman la. Pena pou, nou fini koze tonton, fini koze tonton. Ale, koze tonton. Pena pou, nou fini koze. Dan komie letan ou pou retourn sa bann kas la? Non, me, tene, mo travay, mo pou donn twa, mwa, mo pou retourne, kan tiki tiki, mo pou retourn twa, parski, tansion, pa gagn kas la. Ou dir mo bezwin lape. Non, me, li'nn dir li'nn gagn resevwar kas, non? Non, dan sa bann zafer la. Mo pankor resevwar kas la, mwa, bann la inn verse, pankor. Wi. Sa to donn letan, atann, ti va atann enn semenn ankor. Parski mo dir li pa atann enn semenn pou... Non, non, nou pa pou atann nanye la, nou. Ah bon? Mo'nn fini dir ou, rakont mwa enn zistwar Michael Glover existe, 150, nou fek fer 150, pa'nn gagn li. Lor 150, mem, mo ti pas Michael, mo ti koz ar Michael mem. Me kifer li pa'nn gagn li la? Pa kone, so enn lot sa, parski ena enn lot personn, pa kone la, kouma sa? Dan ki, so biro Glover Chambers, non? Non, pa Chambers, sa. Ah. Mo kone Michael. Konpran? Gete, seki ou anvi rakonte, pena problem. Mwa, pourvi bann kas la pe retourne. Sa, to donn letan, twa. Ou gete, kan mo gagn som, mo vinn donn ou li. Fer enn papie. Li pa pou kouma ou gete sa, li pou bizin enn frekans regilie, ou pe vinn retourn bann kas la. Non, mo retourne, mo retourne. Parski ena boukou kas sa. La, mo pe dir, mo ti pe fer kont la. Enn kout koumsa, ou'nn fini aparey. Wi, me aster, to kapav fer enn kont, si mo dir, ena kas mo pou twa, to pa inn sir parey kouma mwa. Ah bon, mo papa inn sir parey kouma ou? Non, si, kouma twa, to kone. Savedir mo papa inn sir parey kouma ou la. Ena dimoun si, ena dimoun koumsa malonet kouma twa. Ena dimoun koumsa. Mo pa dir to papa malonet. Oh. Ena dimoun malonet. Mo amenn diary la, la, ou montre mwa si ena kik signatir pa fer sans. Ou kone, ou'nn vini la, ou'nn amenn ki prev? Hein? Prev. Non, me sa, mo pral fer tou bann demars la, bann zafer, tou, mo amenn tou. Mo koumans donn twa. Mo dir ou enn koze, parski ou pe kontign rakont zistwar, mwa. Wi. Mo koz ar, wi. Ou kone Xana, non? Xana, to rapel? Enn ki ti pe al lakour Belal. Wi, wi, wi. Savedir zot ti pou, sipoze MRA inn pourswiv. Wi. Rapel sa la? Pa rapel. Ale, dir mwa. Non, ou pa kone. Non, seki bann dimoun dir mwa, ou konpran la, mo dir ou. Seki bann dimoun dir mwa, mo dir ou. Li ti al reprezant twa pou al lakour. Bann mem ki ti ale. Court case la, non? Bann mem ki ti ale, non, me sa mo pa get bann la, mo pa get bann la. Mo koz ar direkteman par telefonn. Li dir mwa pena okenn court case li involve. Ou pa kone, mo, sa kote li, akoz sanble akoz. Atann, atann, ou pa konn nanye ou, mwa mo pou explik ou la. Wi. Savedir li pa konn nanye. Court case, mo gete dan internet, kapav rod tou court case ki'nn fer depi bien lontan. So nom pa mansione. Wi, wi. Pena okenn ki'nn fer court case. Ni parski ou'nn al reprezant pre, pa kone, enn douzenn fwa, ou'nn al reprezant mo papa. Non, pa mwa ki ale, bann dimoun ki vinn, zot la sa. Ou sipa, pe inport kisannla inn ale. Wi. Kan enn court case kre, li mete ladan tel dimoun versus tel versus tel zafer. So nom mete sa, nom fami. Pena ditou. Pena okenn court case ki existe. Ok? Right? Sa se pou lakour sa. Koumsamem enn ta kalite zistwar, Michael Glover, yer nou'nn gete, ou pa pe kapav dir mwa so physical location kot trouve. Gete, pa rakont mwa zistwar. Wi, wi, pe inport. Wi, bien bon. Savedir la, nou pe get enn par enn la, nou pe get enn par enn la. Savedir, mo'nn fini dir ou, li pa involve. MRA pa involve. Mo papa so nom pa involve. Michael Glover pa existe dan registrar. Registrar, li ena tou avoka. Ekoute, mo pankor fini koze la. Tou avoka ki existe dan Moris, zot bizin port serman. Wi, wi. Pou zot port serman, zot nom anrezistre dan registrar so lantre. Lantre pena Michael Glover. Wi. Yer nou'nn sone, nou'nn gete dan 150, nou pa'nn resevwar okenn Michael Glover. Mo'nn dir ou kouma ou'nn al kot biro sa la, ou pa pe kapav donn mwa enn exact location. Sa bann dimoun ki, sa bann dimoun la ki kouyonn nou, to konpran? Be la, mwa, non, non, ou'nn al deliver. Yer ou ti pe esey explik mwa kot biro la trouve. Ok? Me ou pa'nn kapav dir mwa exakteman kot li trouve. Ou dir mwa lari kot ena avoka. Wi. Lari la enn long lari sa. Wi, wi, long lari. Batiman la ki kouler? Kot li trouve exakteman? Ki letaz? Wi, wi. Ou ena repons pou sa? Non, non. Me sa mo pe dir twa, bann dimoun la ki kouyonn nou. Be akoz sa, mo pran avoka la. Ou pena repons pou sa. Non. Be selman ou'nn al deliver kas la laba, kouma? Be, sa dimoun la vinn sa, mwa mo kit sa li. Ki dimoun? Ki dimoun? Sa bann dimoun ki vinn ki kas ar zot la. Donn mwa enn dimoun, enn dimoun, donn mwa so. Be zot nimero fini, mo fini mark zot ki. Be la, pa mwa ki pou koz ar zot la. Mo avoka dir mwa vinn get li, pran mo vre tou vini la. Mo get mo vre, mwa la. La mo get mo avoka, mo fini get drama tou la. Fami, kouma get drama, e dir mwa vinn get, nou get sa kes la. Parski sa pa aret la sa. La, seki mo pe rapel, mo pe dir, enn par enn, tou letap ki ou'nn rakonte, li pa existe. Me sa ki bann dimoun dir mwa, mo dir ou. Ki dimoun, ki nom? Ena enn nom? Be bann, ou kone dimoun mwa ete. Zot fer enn demars, apre zot, wa, amenn sa. Non, non, pa rakont, pa devie koze la. Dimoun la kouma apele? Hein? Dimoun nou pe koze. Bann dimoun la, zot pa kone. Samem, nanye, samem ou pe rod fer konpran la. Nanye ou pa kone, anfet. Mo pe koz ar ou la, pa get li, koz ar mwa. Samem, HR, Mario, Mario la kisannla sa? Mario sa, lontan, aret dan, pa kone. Wi, be, ou mem ou pwin santral ki'nn introdwir mo papa a tou sa bann sanse dimoun fiktif la. Wi. Dimoun HR, be normal ou an tor. Li pa fer sans seki mo pe koze la, la. Pa fini la. Sa bann koze ki'nn deroule dan sonn mo papa toulezour par telefonn fix ek par portab. Mo'nn record tou sa bann koze la. Pe konpran ki mo pe dir la? Mo'nn record. Ek mo'nn fer, mo papa, ena fwa mo'nn pran so sim, mo'nn met dan smartphone pou kapav record seki dan portab, seki pe deroule. Sa bann lavwa ki mo'nn record la, mo'nn analize, mo'nn gete. Ena bann mo ladan ki dir, mo fini detekte dimoun la parey. Donk, sak fwa li ti pe gagn call, sanse MCB pe sone, sanse Mario pe sone, sanse swa sipa HR pe sone. Enn sel dimoun ti pe koze sa. Ou ki ti pe koz sa. Wi. Sir? Wi, 100% sir. Ou pe anvi rakont zistwar, mo pe fer ou konpran, aret rakont zistwar. Ok? Mo ena prev, lor prev, lor prev. Pa difisil, mo'nn pran sa mem recording la, mo'nn fer mo mama ekoute. Mo dir li, "Ma, ena trwa lavwa la. To pe trouv, kisannla, to pe tann trwa lavwa la?" Premie zafer li dir mwa, "Indiren sa." Hein? Indiren sa. Pa tourn ver li. Li, ou'nn resi kouyonn li, me ou pa'nn resi kouyonn lezot dimoun. Mwa osi, kan mo'nn tann sa lavwa la, mo'nn rekonet oumem sa. Ek mo'nn fer lezot dimoun tande, komie lavwa zot pe tande la? Zot dir mwa, enn sel lavwa sa. La, kan mo pou pran sa, mo pou al CID. Ou panse CID pa pou resi detekte sa la? Donk, samem mo pe fer ou konpran. Ase ar zistwar. Ou vinn delavan, ou sign sa papie la, ek ou aret rakont zistwar nou. Ok? Ou pe al get Rama Valayden, sipa ki ete, sa pa mo problem. Ou pe al fer operasion, sipa ki ete, pa mo problem. Pa rakont mwa zistwar. Mo fini kone ki'nn arive la. Ase ar zistwar. Ou'nn fini pas 4 an, ou'nn rakont li zistwar lor zistwar. Mo papa ti enn dimoun vif, pena okenn problem lasante. Apartir li'nn involve dan bann zistwar la, li'nn koumans gagn sa problem tonbe la. Hein? Apre ou gagn toupe vinn dir mwa, komie kout ou'nn amenn li lopital? Kan de kout, pa trwa kout, ou'nn amenn li lopital, lerla li regle sa problem la, la. Kan oumem ou'nn amenn tou sa problem la lor nou. Mari toupe sa. Pa vinn koz ninport ar mwa, hein? Fini fer ou konpran la. Tou fini regle la. Fini dosie bien full la. Ek mo fer ou konpran, tansion, dimoun kouma ou pa kone ki lespri kapav gagne. Si ou vinn atak kikenn dan mo fami, pou ena bien move konsekans pou sa, hein? Si ou atak kikenn dan mo fami, kifer? Si mwa, oubien mo papa, oubien ninport kisannla dan mo fami, inn al gagn kik atak ar kikenn, mo'nn fer an sort mo gard tou sa bann digital copy, evidence ki mo ena, plis recording, tousala, mo'nn transmet sa a enn dimoun ki mo ena konfians. Si zame ariv nou kiksoz, pa panse ou pou sape. Pou ena kikenn ki pou kontign fer travay la. Mo pa panse ou pe gagn zafer bobok la. Mo fini dir ou, parski ou rakont enn ta zistwar. Ou kontan rakont zistwar. La, to pe koz zafer fami, zafer dimoun. Mwa, mo ena dimoun dan lame, mwa. Mo ena, mwa. Kifer, mo pa fer to papa? Mo pe fini donn, mo fini fer ou konpran. Mo fini fer ou konpran. Mo ena, mwa. Ki dimoun ou ena? Mo ena tou dimoun dan lame, mwa. Tou dimoun dan lame. Me selman pa fer sa, mwa. Mo pa kapav to komoun, li bien lame ankor bon. Ekout ki problem mo ena, mwa, zot pou dikoute pou mwa, zot. Parski mo rann boukou dimoun servis, mwa. Samem mo pe fini fer ou konpran. Al, to pe koz ar mwa koumsa la. Wi. To pe koz ar mwa. To ena rezon, mwa, to pe koze. Wi. To konpran? To ena full rezon, sa ki to pe koze. Me selman, to krwar mo fer avek to papa, avek to mama, mwa, mo pa sa. Mo pa kestion krwar. Mo'nn get facts, mwa, mo'nn get facts. Dimoun ki mo fer la, ki dimoun? Pou dimoun fer enn travay pou enn dimoun, li pa'nn pey mwa. Lerla. Lerla. Savedir ou aksepte ou ena an ou pou fer sa kalite travay la. Non, si enn dimoun, al travay kot sa dimoun la. Mo finn montre lakaz pa pey mwa. Samem mo pe dir. 4 mwa. 4 mwa la, ek mo eta. Si enn dimoun. 4 mwa, mo finn travay pou enn dimoun la. Avan konfinnman, inn ale. Wi. Korek, mo terminn so travay, li pey mwa. Wi. Mo 550 000, inn ale. Korek, pa kas latet ar li. Mo koz ar so papa. So papa dir, "Pa gagn traka, mo pa avoy sa kas 5000, mo fer li avoy sa kas." Sonn li depi deor, li pa pran so portab. Mo sonn so papa, so papa ti pa pran. Mo al get so papa. Li dir mwa, Mo garson dan bez. Mo dir li, ti fini dir mwa garson dan bez. Mo dir, mo fer enn kiksoz pa bizin kot ou la, ki ou fer? Ki ou fer? Mo dir, sanz sa koz ou. La li dir mwa, garson, pa avoy sa kas sa la. Pa avoy sa Zanvie la. Me, avoy mwa lakle. E parfwa, to pe konpran, e twa la, selman ar zot ki mo bizin fer. Mo pa bizin fer ar zot, mwa, zot enn bon dimoun, zot. Zot enn bon dimoun, ni. Wi, bon dimoun, mo bon dimoun, me enn dimoun, li inpe naif, ki ou profite lor sa. Pa profite, mwa. Ekout mwa. Profite lor sa. Pa rakont mwa, mo pa interese ar zistwar. Tonton, eskiz mwa, ou'nn fer plizier erer, move kalite erer ou'nn fer. Mo get sa, mo get, to donn mwa to nimero kont. Wi. Mo fer mo koz ar mo kouzin. Wi. Mo gete ki zour li pou transfer, mo transfer sa, mo pou donn twa. Sa papie la ou pou signe? Mo signe, mwa. Selman, kouma, sa ka pou gagn, bizin signe ankor la. Wi, sak fwa ou vini, ou signe enn zafer. Ou konpran? Parski mo pa le get sa. Nou vini, nou demann aranzman, nou met tou, eskiz mwa. Eskiz mwa, tonton. Si mo fer bann betiz ki pa bizin, eskiz mwa. Pa si, demann li eskiz bien, vremem. Dir li ou'nn fer frod ek ou eskiz ou pou sa. Tonton, eskiz mwa si mo fer frod, eskiz mwa. Pa si, pa, aret dir si. Si vedir kapav li pa vre. Tou seki mo pe dir li vre la. Fer enn vre eskiz, pa met si ladan. Ale, fer li, mo ekoute. Eskiz mwa si mo fer kit erer. Li redir si. Non, mo pa dir si, mwa. Ou'nn redir si la. Tonton, sa. Li difisil pou ou, ha. Eskiz mwa si mo fer erer. Eh, ki ou'nn dir la? Si mo'nn fer erer. Non. Savedir ou pa pe kapav aksepte. Mo fer erer ou, eskiz mwa. Ou aksepte ou'nn fer frod. Eskiz mwa. Dir mwa, ou aksepte ou'nn fer frod? Me selman, mwa, mo bi, se mo gagn mo ranboursman. Wi, mo donn ou ranboursman. Sa ki mo bi. Wi. Parski pa kapav mo depanse an retour. To kone, mo osi. Ou aksepte ou'nn fer frod? Wi, mo aksepte. Ok. Sa papie la, ou lir li anplas ou signe la. Fini lir, apre lerla amenn enn.